Yesu akatina kuruaria sare gosomia akaruo akamagocha gocha sebali akababuri akya basaja tigambaburi akimonye murekene onye murekene bi one bwa tiotanya kumuburi kende one bwa siatanya gokwani utanya kumukwani amuburi ngakyo korukwa tangana okoranga onye nkwanya kokora kende kibaye kabana magwani kumustoni umaete buna aeresa iga agataka kuri kansa irie wiki cyari rebere ukamugorera sukari mugasinyana nene iria ogwakano mwana wa Yesu school fees akawaseri amagena akagusa kiru muntu bwoba kujiziko mukungu uri atugame umaite bana ritenga kibuno gwakwa magena to gwakwa okorata ngaki oteneine nande korigire tinga ngo gwaka eraga jitenga gaki egeko batiga kore ngaki Yesu akamawata ngoyo tanya mwaka bano bagatama kero mondo nguru korangaki magoronkonye kero mondo akorangaki mukungu uri agatigara buwe kana Yesu naliye na atama yitugo seba atire naliye sago to komuboninga omukungu aba soeri bawo ngai bakorata ngaki ngai bare naliye ago kutoboka nke maene. Get the point. Take a step forward. Motoria gante byo nguru chiao chinke renda nago saba nkoe vinto byonsi agakana esira yonsi vive vigansiria ere monene na nyora nguru chao choka chao ncho ra umove ure nenkorenkongu agakana esirayonsi vive vigansiria ere kabisivya bosyo wekerogo ninte nenebuya nimbe kasi Yesu agakana esirayonsi vive vigansiria ere kabisivya monene tata nyasaye bia mona sumugasoyo ne sabateye bia mona gwatu senia ne bisio biembura na ande kwaro ngotu sina birabyo bia mona asingenje watu anchira goso asikira mekeme elinde to karanse na gotoererororo na koigwe liugiri yao twasabire ngabono kebisi biembura bire twasabire ngomonene tukwanire utoichorie ne bisi binge bielingana lyao buno urarira gwenere ime ya Yesu yoro muturi ito amen. Timanye igo moigwete maega korango maega thank you. Twabaire tukwegera the good news
the good news in the great controversy. Twarorire ng'aki amang'ana amaya agocha ase esegi ere ng'aki enene amaene twarorire buna Nyasaye atwanchete korwa esegi yabete igoro saitana abamaraika bae buna babuetu mbanyora libaga igoro bagatugutugocha asensi ng'amba nyora libaga naende igoro bagacha asensi aiga ekiagera babuetu igo saitani botambe nonye kararoro buna amarika gotoenekeria niga kubu kurubono goikaririri kare na kare twabaye tokwegera ensemo ya Nyasaye ng'aki agotoa chinguru cyokubwa ebibe naende ng'aki agoturwanirira ng'aki are umuturwanirio itobotambe buna agotoretera ebisyu byaye igoro tukarigereria igo nabwo bwatukire tiniko baretera day after day igoro ntaite kutoa mukutasari kidogo igoro ntwarigireti principles of fighting the great controversy tukarigereria amachiko yokorwana gusako gokonya kubwa esegi ere ng'aki enene tukarora lichiko erimo eriare goteba ng'a kumwancha Nyasaye kegima na kuigwera ling'ana liang'o liaye igo lichiko litang'ani egente getang'ani omonto Nyasaye oikaranseta geko gokonya kubwa esegi enene ekiagera nabo ere bako monene akoe chinguru tugasoma ng'a nigo ogwancha Nyasaye na kuigwera ling'ana liang'o liaye ase litiko lia rero etokwegera ling'ana ligoteba ng'a curses changed into curses changed into blessings. Curses changed into blessings. Curses changed into blessings. Mbale nga bayiwete geto natebire. Ngaki nateba. Hallelujah. Ateba nga okoragereriwa gosamaragereriwa agonchorwa kwabagendo kieke ogosiseniwa inchwen soko ya keregesyo nintero buya wao mavera mangata ere agere tukubake yegerie kogosasima yorokyo buya bwao gosemeria kwobonene nkoroicho irwanchani murikyo yagoteba ng'a it is important to remember that even Christians they have powers may still face trials and difficulties. Let us as Christians, as members, remember. Remember means ng'aki toinyore buno ikaranseta buno ntegerete awatebanga it is important negento kiengencho ng'a koranga ki inyora that even Christians they have power, they may still face trials and difficulties. Atebanga nabo bwate chinguru nabo bwato korengereria korende nabura umirane nemechando namatemwa balenga moigwete ntomirane gose ntokumirana igo bururi kanisa ma you are a candidate yokumira emechando omaya watabalingana lige yago chansa lile good news omaya watanga bad. God is with them always. Yendi mwe kwa kumateba mwe kuchiripoti
God is with them always. We know in the Bible there are several cases where you come from home, within and far. There are several cases. Ekinde kire kisokoro kyao, ekinde kirwetase ebintu but one time, one day, one morning, one evening, they will be changed into blessings. Nchonchoruwe ena kem mate gento ke konkon ngombwate simuri gento ke kokoranga manyense kendi monta akola deki ge akola ngaki ngakiera abe mugaso kwani musinyeni kwani ayo muntu musinyeni matenga ni nkolende. If you just slumber when it is cold and without a blanket, how it happens? Ekere to give utire. Ebi to give matanga ebingi. Urujo nyo kogenda baka kwagenda maega. Birabekwa. Twaligure lingana Yeso ero motoria randia lingana onsi Yeso ero motoria moralie linganeli ensena ende nyancha iwera ogochika Yeso ero motoria moralie linganeli agakwa akaboka Yeso ero motoria abanya vive Yeso ero motoria enseyo jenge Yeso ero motoria atebanga nonya okorageliwa kule chinsemo chionsi asobogimo manyanga Yeso neragendo ki umutoria obwata abaruirika obwate megondo yangete obwate bintu byangete atebanga there is time eke blessings chigocha nonya kase chikoranga ki chiro. Hallelujah. Eyeko nga good news as great mokungu nora umusacha ako monyo kibuya eyiye kurukuwe kasi manyoko ruseino isabu ata bakungu babiri nande kwasoka asinando yobu ata babiri mwanya korengete anga kiago tewa even though you have power twagusabire chinguru jiria chare riria kare jagerete bakirwa pi bakabua ebuna mwakire riyo chinguru echi chagerete bakabua gento kiki iwa barabumba abwete tima eti ngaye Nyasaye na yagokonya okorenga ki obwe agoteba iga. Number 2 omatebanga it could be highlights. It be cool highlights God's ability to take what is broken, damaged or negative and restore it. Omatebanga with waving and beauty blessings. And with beauty blessings. Agatebanga naende nabekonyarekana omonto Nyasaye ebintombire ikoreto borabu okora kumia ngebinto binde bire destroyed. Ebinto binde bire damaged. Yani biyatire ebintu binde bibuate bibao ao oma watabanga ngakingo ikere Nyasaye akolesto wangi akoirania abantu ba Nyasaye iwa akokoranga ki
kwani imusiaine otebinga kingo ikere ebintu bikoiranigwa eye koronga kimo igwete good news ebon kakini mbatigira togo ikaranchi ya igwa imaye buku ngosomore abantu bande baragirire tu ngosomore abantu bande babwato kuragirirwa abantu bande mara motabwati good news mobwate bad news o ayebu no bwa kwatogete aye no konya kura memerum tagokwe igitagongeke usemwanya koigwa gakure mbere koranga ki abuna abantu ababe omonto oyomo imeye buku ogoteba iga monto yekera abege tu aso musalaba agoteba ngomonene koranche onginyore asoborutu wao monto yo bari moko some buku mwanche nene buku omonto yo no monto muyorenge monto kiyorenge na iguro monto ndo goteba nga no muruwaire na maana no muruwaire orenge nga kiarenge mbarenga bamete nga no moibi mokingo ko bako iguro mbarenga bamete nga no moibi orenge okay mbarenga batamanye tia sababere tabare chene rose vito omontolia nigarengo moibi na ndarenge moibi bosaigo na bakani nga ki omonto gocha jokoni yao oriyo bokima no boro oyitali moibi oyino monyanchara ya muriete liri ya muboge tubutuko omonto moibi boronge nigagocha ne mioro etieri mioro etieri ebitabo bibachoire jinsemo chionse onyora muabe kirobo kimansi obatebi nga bugase moikire korangake tigara igo soe enyaro mesanse emesa insi okoyana moirinse ngora oruo chaga okoesira basi obatebi nga aye mugaka toire sase kebungu okigarike koreteki aye number 2 totebi asebesa kwasangire tikorugora ze koreteki ebesa kuone tiobolemo aye bono kunya kuraga kuruwa bunyaro awone mubekire kinyaunyo buno gonjoka okoegwe nyaunye nduruse ndire nanda abayibara chete baraka bakara konye seye konya yasarekire ndire jirete cyara ko kamemechi kiredio bu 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 abayibaga cyaka goyete poma kwa poma bate banga toche nyomba gusotoereri toto nyori kwaereria gwate ngatata mongita eretiyo genda abantu bane bakanyoru ne buyu babwate mbabwate radio aborokanetie ke buyu 20 liters oborugwa kirutwa cyagete gutura ngware koereza mapema omonto orie meonyore otebunga nande ngakire to koirana tonyaro kwagorire gento kieke osabanga gaki na mocha konya koirana mokonyora kumwarachi omonto ni garengo moibi alikuwa mwisi odari omoibi omokongu abaibi bariaba abaibi aba engakeya mabakabwatwa ekera babwatwa barenge babiri kera babwatwa bakabwatwa mona Yesu no moibi orenge gake inunko boli Yesu no moibi arenge na ibete monto kende nera akabekwa omusaraba igora kabe kwaso omusaraba igora omoibi oyomo okomaga tebi Yesu ndakira kamura ategere mbura moigwete maega yo omoibi oyomo okomaga tebi Yesu onye kore omwana ongo o etorie na intu akorenga ki ototori onya kore omwana ongo onya kore omwana ongo ewana abantu bara mam barengere nga kibali gutubwato kaiga imonyoke ne ntuere kogenda ngiko tacha chindo irenga demere libono toigo konyo omoibi oli agateba onya kore omwana onya sai
etorie na injo akore ng'aki omoibi orionde yagotebaiga gaki ntwe egetonyorete nekirungi ntwe togwenete igora ekiagera mang'ana togokora na begwenete tobekwararia omusaraba igora nakini oyo takoreti kende gions nigakonchoka omegotebanga gaki tata Nyasaye kokorua ekarora arua okore ng'aki ong'inyore ndagenda kurua ati nkuoreka moigwete mokaigwa korango maega omoibi oria agatebanga tiga turaragenda gitabu kia Luka 23:40 kitabu kia Luka 23:42 kitabu kia Luka 23:40-42 ekera okorigereria abo aba muri soma ngo sentoigu yegotebaiga oyo kabere irenga gwachakera 40 40 mpaka 42 ngoroka na lira iwe egotebanga oyo kabere akamokania akabora aye tori komoiroka nonya Nyasaye aye kora ase ekina keria intwe ekene mboronge ekiagera twaeirwe eng'eria y'oboronge yogokora gwaitu kurende oyo takoreti gento kende kebe eria agatebia Yesu ong'inyore ekero ogochia ase oboruoti bwao Matthew senongotigera Yesu akamotebia ekene nagotebirie rero noba amo nainche paradiso. Haleluya. Yawere good news ya so monto wesitraba. Kare iga asoko bokone eyarenge bad ekare arega iga aro moibi amanyire nga oyo no gokwa oyo no wakwa magena nemesumari iga akugoikariri kare na kare ye goteba nga ki ekero gosoma kare asoko bwata no gokoro omonto ore kobe ku musaraba igoro niga arenge oragereirie okoragerwa arenge niga arenga andakas na ntabwata gusenibwa bono oyo ndagoteba nga intwe netogwenerete tobe kugura aso musaraba eki keri lakini oyo takoratike kene omobi oli agaonchoka agatebi Yesu kakio mwana wa Nyasaye ekagosoma story omugano bw'omobi oyo there before korusobo nagekore bukwa gatebanga mohorokereria omwana ekerare ngaki ekera abeiro omonto omonata agakora ngaki omonto oyo namanyete igoro ya Nyasaye nonyo orengo omoibi omonto oyo ekeraika igoro ase omusaraba agotebanga omonene okore ngaki ong'inyo you remember me in your kingdom ngaki Yesu akamotebia lero nobe nainche araria paradiso yandara baboli anyora mangana maya gusama be good news was bad news bono iwa abantu wa Nyasaye omoibi oyo abantu bamaete nga oyo no omoibi bamaete nga nande ibagalinde takonyora lakini Yesu enjero monta ngereti enjero monta korengeti kali ero muna igore korete ngaki ekorengereti insa niyo to korengere negative lakini igoro enjere korengere ngaki
positive. Hallelujah. Iwa imayebuku omokungu oyomo orengo motayai orenge omonyaka ebuku egoteba lituke elimo Yesu karese karu buna bono ma montegerere taiga akonya gosomia abantu akonya korokereria abantu oyingo gwete ngoyuetire ngakyakorugo ndoche mwarora mondoki tole ndaro gose moigwete mondoki omokungu orenga omotayai Yesu karase karu akonya korokereria mambia akonya korokereria karuma abantu bakurunga abafarisayo bandoki tata bakama kubwato mukungu mambi egetuko imaitiko se baraire bakabwato ngonateba bakabwato mukungu egetuku oyo bamubwate gute abandi bali nemioro abandi nebisire abandi namagena bakomotera ligocha lero twamanyora lero oyo takoba oyo maisha marore bakamoreta bakasi Yesu akorokereria bakareta disturbance batanga korengana na machiko ango amusa omonto ngoyo nigatake yo koragendo kieke wakwamagena akorenga ki akwe mokungu ole yarenge bad news asale yarenge great controversy asale baka ba masote nyomba na bakorenga ki abantu kanya ba mugurire sigati bakasinyana Tochiko chabo. Egetuko mulisi Simeon. Egetuko. Bakamoreta baka siyesa. Yesu komekorenge. Omokunguri na bama etenga bune bukwa gatabanga monto konyoruga atarani ngakinateba. Ngiagwakwa. Bakamoreta. Bakamoboli Yesu na etokoboli. Mokungu ngoyo ngakioro chitogora. Yesu akamagoje kiagera atakete koleta news, good news. Etera koleta news. Aba barabonsi ekibabwate akimoya ekibabwate no mokungu na bamete ngarero egento gekobo bad njerero no goku tindi koira na kurwa kiagera maginaro ama stone akamoreta Yesu akatena kurwalia sare gosomia akaruo akamagocha sebali akababori akyabasaja tigambabori akimonye murekene onye murekene bi one bwati otanya kumobori kende one bwezi atanya kokwani otanya komokwani amobori ngakyokorukwa tangana kokoranga onye nkwanya kokora kende kibaye kabana magwani komostoni Omaete buna aeresa iga agataka kuri kansa. Birie wiki cheri rebere okamugorera sukari mugasinyana nene. Biria ogwakano mwana wa Yesu school fees akawaseri. Amagena akagusa kiru muntu obwoba kujiziko mokunguri atugame omaete bana retenga kibuno gwakwa magena to gwakwa okortanga oteneine nande korigire tinga ngo gwaka eraga jitenga gaki egeko batiga korenga ki Yesu akamawata ngoyo tanya mwaka bano bagatama kero monto nguru koranga ki magoronkonye kero monto akoranga ki mokunguri akatigara bueka na Yesu na hata tuko seba atiri na Yesu agocha komobolinga omokungu aba soeri ba onga iba kortanga ki ngaibare na agocha kutoboka nke maene unitayo okokoroka okomeko matebenga o akatebanga onita kortinga ki tayo akamatebino orenche tingo koranga ki tingo kogamba ekiagera omwana omwanya abantu tajite kogambia korende nigachite koligigia kortanga ki egia sirete omokungu chibuoye akakotera gotebanga nimba omube mono yese
renankwirite agakwa inkonyeke karakirira bu ngakiatera karatiga okoigunororeri akore ngaki akonyeke na akonyegete gusita akonyegete amagena na atigarete gusita atigarete mukunguri agatebanga imbe moyo bunalitwa sote bwanjani bwanyorete keronche nasirete. Haleluya. Umukungu yakaba moyo akagenda na bad news gose good news. Urocha barengo bayigiteka ngakibaerezete. Twamukiria sare. Olio kule. Nera karumega. Moyo ndi ngori kuegenwa. Cigarette controversy echichiri bakase widows. Baka widows cigarette controversy. Uno kono rumo monto konya komokwani lero, komokwani mambia. Bako inga igoronko mabalenge. Leronko mabale. Inkieke batara kora. Barenga mole na inje. The good news integrate controversy. Yani amangana maya asese yire ngaki enene abana banyasaye ebintu mbire bigonchorwa byarenge kasi byaba blessings. Omukungu yagacha korwari akoretwa nigaranda the cars nigamanyira rero nigakora gwento kieke amagena nakine nanda akaba moya secretary ya Yesu ekiagera Yesu nigachete korigia egiakorete ngaki egiasirete oro nona babiba ba matoke mabiba matoke kibanyoro muibionde bakumukura bwangu egereta ikakorora atebanga konye naye tata gakite kombeta litimo ntu ibita matoke naye muisoni wone makumukura bwangu mukungu yakagenda na good news na ibuno ikarastega yes agakorwa. He was translated from the curse. He was translated from blessings to a curse in order ayo ikaranzeta obo seniri karena kare. Yes agakorwa omunyabibi elindaye obe omochenu. Yes agakorwa oyo oragereiri elindaye orokwe oyo seniri. Hallelujah. Abantu banyasaye ngakeyemu param monto kurunga param abantu bangita abaisiraeli bakarangeri param nganchura gererie bintu bire ensensia saba Israeli ekemo endagira egiakabere amache param kagocha atagete korageria abaisiraeli arageria amache na gento kieke endagira ogo ikanchira ebunde kanga gento kieke kanga ebunda yangu bakaitana na param ebunda param kabo wotie kasi ile ikaria nyasaye igaterena nchira igatebanga abantu banyasaye tokoranga ki tokobaragereria ebunda param wachikunyigaza param tindi kogende param akanyibuka mechalichi ebunde kamubunga akinkwanya kungaka nkieke na okorera okongese nginji orocho kwali gotoka se bundeji no nyengeseria kabere chikazi nchiri nyasaye bweka ukura akarenga kiyaye koranga ki ewik abaisiraeli balgora gele uchemi mominto yasakanga yasa bono arobereti amangana maya iwamba korera mogenderanji iwa egine kitabu gekorokonga ki Namaya 13 verse 2 umagoteba mangana go chagaiga agotebanga. We also understand the story about Joseph. We understand the story about Joseph, who was sold into slavery by his brothers, but ultimately he became powerful leader in Egypt. Could demonstrate how God can use
difficult circumstances for his goodness. Ekero kwenyero mogano ongo nateba. Minto mogano bamura bamwabo bagonjokera Josefu baminto bosa yakomananga mwisiko minta nganga akanseri kuruweri toilet ayembono Josefu yo bamura bamwaba ko muanga bosa ngakorota naroeresa ise amangana bunare ngararia geti abamura bali bamwabo mwabengima barenga onye mwanje nebuko barenga 10 12 bakamuanga oyo mobweka ase 10 oyo mobweka kamwanja yo barenga batigara 11 maye bakamuanga bakatebanga abandi bakayitinga ki chikula chigako tomongente abandi bakabuli toko ikakatotebenga ki abandi bakateba yali katoko mongenta manyabumba muraba bamino moibure komo kura inyore sister yane orengo mwana asiri kera tuara komocha usitualire sukari tenga mamo goja bakanso bakantebe bono tualinda kateba urote ototebe mbereke bono bigena usentebe ndirigena usentebe warogo ituno kokongu kaligenduki kada kwa mutinga ayikumbura abantu bali bamura bamwabo bakatebanga bono lika toko moita engoronera tumuruto bakaiguana bakamuruto nano yo makareta idea manya una bamura bamino nana kareta idea lika toko renge tomokorebo be abantu bali bakura ita para mata tiga tokorenga tiga tomona libantu kiaba aba Misiri imaitu yo bwate tebesere tojuba igwana bamoni bamoneti amaine bali mokosoma bali mwanje nebuku bamoneti bakamonia omuntu oyo makamugura akagenda Misiri mamuraya akamaya kogenda katata akaigacha mima akatebisenga endo yacha arali geti asitwara korangaki tata yama kubwata Josefu ominto yakorangaki nabatwira naiga Josefu ominto korangaki amanyinga no arigeti no twatiga omugako lyo muliro kama kugutuche mima amatanga atari kene mugako lya gota magenga muntu atakoreki atakwiti agota aganyetinga tiga matanga abe mwano yakorangaki atindeku amangana mabase Josefu amabe mabuka bakorata mangana mabuka unaona tigwali agachaka akairuo Farao kairua kuna iko Farao kana umuntu uyo mumuruyo no muoge no mungaini na asomete muntu uyo asomete akaigua mangana yesabu Farao gabo jisto chialengo jisto chiagenduki inaga esto ye chapati ye chindagera wao obori edengu ebito hao emechere jisto akabe gavana akatebu nao tata umusati oyo iga ebono engokobeka obe in church yebite bisto yos Kenya ngima for example Kenya ngima mangana yaga kanse alisto gabo yasa kama koleta naenda mangana mabe so baba muraba tochiba mubekira mangana mabe era okonya kiri kuruengoro kurugeti linyakoni gwa kuruokoni gwa liye pia bogisi aralia esto wakanyegeti esto ogo choko bolinga nkiota gete ngingo okonya uino moni gwa ngingo kwa ngakiota gete kengana akora gabu yasa kama gochora nanda mangana mabe kuchia saba murabali ate nchare kama goche nkongu abantu bakama koyunga ali Misiri endagera nega korota ngaki ne karo onya kore no magoko kwani omosani barenga more nanje ngaitwe ikire enchare gakora ngaki ekalaboka soba bakama koyunga endagera ne kare arali Misiri
bakarua bakamaya gotabenga bogori chitigere ne binyorini tukikogora gento kieke abu mbarenga bagenda 10 ori baonati abu tege chibunda igoro chitigere bagochigo ikari Misiri aesto bakumirana buna bono mwalimu oyomo omo deputy ne principal bagaitana kera baitana no komana ne very expensive ogoitana no muntu ko very expensive buna baitana gongo chanda sikyosi bwankwira nando ase good news buna baitana mwalimu oria deputy akatama kuru isukuru ngatinta gitinya ko chandu njina achire go chia nyasaga chia akamokonya akamuira ase migration akabo muntu omwana no enda kemo principal okonyore green card yoko ndare ojina sere ti olia kaenda onyore green card oyo go chi migration ngoko mubekero mouri olia sere ti okomanyone aruro aikamagega aikamutu ingicha agaja kweru endugu yane nkonye gakito kunyora mangana aria nkonya ye okomotenga injetingi nyore timanga no kongerese teba buno tagete nkora akamotenga ki tianda kara inyora tata nkwa maete gosiningi cha ase migration bono gende boba ubange urikeri rube yugo saba gendo ki ogoitana very expensive oyimwetana nere turamaye gose good news inkomere go chiasare bara mwambire koyo enchare kaboka bali abali bakesto bitumanga kimota gete bingana metulu 11 kabeka akabeka kago chigo abantu aba barabiaba okonero mushiri omokonye to kurunga Benjamin kurumaga nere rasboni omubonga munyolite mumuromino mwali kuri sinere ngai achiete nakwete oyo bakweresa akwete kusemoya tato mino moyale ngaki miaka ya akore ngaki yabeire ngaiga na ba omwako oyo Joseph akabona liendagereri lakini asoyo moke aseguni yaye akabeka kintuki kom egere abali nyori ngori mwakorete bobe nero yora sindagira mbaye gosimo bego akabeka commentationally egere bago ikagatia abali boti bakora ngaki baira ni wocha abayibi kintuki baikanchira bai abasigari bako babwati bako boligwa ekere mwarko gore bituma oyo moino na atamana gento kiki tata toka nene kombe tu abantu abaronge watenga beke bitumanse kero monta check ugwani bituma bikogeru one by one muno konyo ge kombe ke uskansema oyo chito konyo runeke kombe ingo Benjamin tenena aito ikogen inugenda motebi o iso mangana asarekire moisio omoko iso anjete okolingaki oibire gentuki lakini atara batiga bagende ukuma kurira kaso irumumi akarera amariga yuwanchani kubulga ya mukangoni piga ya mukangoni pichi bese no mubege to muguku achichi na baona iri bituma ya mukangoni misi haki abana ba mito mukangoni gocho bana ya lakini rende no mwangone ti anda mangana maya kacha gatoka intendere ndagera bono ganko baragerinde yanda bono oyo bon tai kogen mumaete mumuromino mwaonati ngai ndigere ringo baisi bali bakamakwate okurira bonsi kurugo abakorera na Joseph bukurira bonsi bakoreraga muntata kwetia ndi bakunyora matangalia baerezete bakarira chemima bakarira
omwali oyo bakabatebinga bono irana akaenda sebarao akabatebinga aba muraba naba minto enchara yabo kire enchire na kodire merema bono mbai gokoranga ki mbai wakana faraka motebia gendo batebi barete iso elinda menye gaiga naba muraba bande babe kwa asejisto. Hallelujah. Yarenge bad news ya sare aka bring good news in their family. Circumstances. Enchire bintu bikuracha ebintu biri bigucha bigo korosi go chia sa nene bigo korosi go chia sa gaya ebintu biri bikoba bigo korosi go chia sa nene komero muchi waki guchiange basi ibasi wakachiange basi. Bad news ebasi warenge ngutame ko obedi guole kota kunywa mure no musigari ko banguole yaro musigari ta kubeka yanga itakirigenduki kono utagite gutama ora se training kunywa mure no mudisi yaro mudisi kindagira chikorosi gwawa okosibuchianga boki okorosichianga boki iri bad news ya sore lakini amatukongocha ere good news. Bantu banya sai good news is coming. Wana ngocharo koleta good news ya kare na kare asa bantu bako mwancho monene good news ko kolera ngaki ngoche gireti controversy ko erere abantu banya sai ya sai koleta good news ncherere abataba monto yomo okolunga Nathaniel akoboli Filipu ine gento kiya ngakora ngaki ngiru Nazareth echeranera abantu batomanyete echeranera abantu bakorete koru baka said bamatenga gento kiya ngakora ngaki Nyasaye koleta mangana maya. God is bringing good news to you. Bamatenga wale kwa wete bamatenga na ande serikali gaje kanyura ngatigere Tibet koko gendo roro si osone bitenge nayo gusona bon good news yale bad news kona yo kukumbura chibese yuko akote biwe kana sibinga tereni yokoboko ile ne lichibu ukanga borna yo le mugunga kogenda tole tata kone liogie na lio kwagere le good news ya sule le good news bantu ba maeta ngato kuigu kinde toko ya sababu hata good news ya sole baka naona mataki chinko good news mate nkonja amen nkone mente ya rubibiti wano liago okomurangili rosi sport kurangilio lio kwataka chungo daktari nkonkonye rosi nko awate nkonja menta kwa mugoni daktari ringa yika o chaka koera sabune mente awate umutoria toigo toka raisi engo akanemia motori na ande bunoro muomo nkonyoira ruche uranyia yaikire 200 sokonya gechanga engo gedandiki 300 na ande nkonyere ndande pake kole ngaki kwa matenga gakia ekogichorore yakole ngaki good news buno karansita kanisa ere good news ira mangana ale ngaki amaya bali ngamutai to endego buna kwa mukiri yi inga kikoruko buna kwa mukiri kabako iga inga kikoruko good news kero buruiro bole buwo eye kurungaki bad news akara kwa bwenire yabangaki banga bago sabanganya sa tokonye buna translate amangana Joseph aka translate amangana aba Israel bal kuragere into blessings banga bago tanganya sa translate bo. May God bless you in Jesus name. Yasa go sin yasa kulende ekambie na yego konye koba translated from one step to another. Elinda monene uituka gocha na mangana maya ka kurangeria marieta nelieta liane nelia uli kole ngaki. Parenga bawo tabanga amaene buna nkaransitega na igure mangana good news nja maene konye timbatisiri mukingo iki. Yo tabatisiri mukiayo kaboko iga tokosabira abu asu ikaransite yasa go konye. Mukiayo yo tabatisiri muki kabisa omuntu Nyasaye muntu tabatisiri kabisa akinya sago konye e good news boko liaye go chigoro good news omuntu tabatisiri good news tena abu asole ngo sabiro good news
Good news. Good news. Good news. Abantu ba Nyasaye. Good news. Abantu ba gukwana kira. Good news. Good news. Umuntu utabatizira. Good news. Abantu ba Nyasaye. Ko anda toro Nyasaye. Nyasaye witongo cyane. Inchu wamba sabira asendega. Nchwaye abamogo kwana inu mole bobe. Moto Nyasaye utakete kogendo Nyasaye. Good news. Utakete kogendo Nyasaye. May God bless you. Bantu ba Nyasaye. Mwako Nyasaye mbuya mono. Thank you. Good news. So moto Nyasaye kogenda iguru. Kogenda iguru Nyasaye. Taita abasa good news. Tobasa kobasa bad news. Good news here. Good news in the church. Good news here. Good news in the locality. Good news. Good news. Good news. Good news. Iyo kona good news. Good news bantu ba Nyasaye. Aya buno monta ko boli ngaki nkogenda ande mate gende mutu. Yako matenga tigora nyomo. Ngayo mo nyomi yale. Ara tiga ngoyo kubugi gente. Aya kubugiri. Good news nchwa umuntu tabatiziri amaine buna kuwa gwete bad news buno gwete bad news. Amend your ways. Amend ukwamend igongake aya tinda teba motere aina mangana ino muntu tabatiziri mukinganga amubatizira amaine no maitenga no batiziri Nyasaye na achaiga na ande guango te tonya gutiana buango ama saba yango kora kurwa taigo jinse tuanyera ko mukionya tochoka ini abantu babatiziro ole upright mukio kwa koigo bekanse na namba 2 abantu mukoli pasaka daigere pasaka igora bekanse oyo taliko naye muki gusabira abu asuri muki pi mokia enganje tindi kolia maana Nyasaye mokia bantu ba Nyasaye good news na inu tena amba sabere gaga tena yo tali kolia pasaka stand up anya toi karansa karango saba Nima ite karango tabi Nyasaye ko igual nande ko igual Dimonga kali umuntu onenga ki musubati ona matanga. Igatura akora kurandia umaye kogenda. Ngayo ko munyako kuchi. Akamanyaka kuchi muaya akatutigana lina ajakira kurandi. Buna ikamuaya iga. Chincho ke chikama gukumbura chiombe. Aina maana ko batebi. Chika kumbura baka chimburi. Bakero monyene utamete kurwa matanga akajaka onye entaruali. Kange nsembu ya yakoranga. Abantu kitura akse kebuleiga babere bakamoleta bakamotebi nga pastor na ukani. Ama ina buno ikaranste no batizire. Sukagocha na inua. Good news. Gaga. Sukagocha paka kanchu. Chua Get the point. Take a step forward.